So kita akan start dengan the first phase in menstrual cycle iaitu menstrual flow phase. Menstrual flow phase ini berlaku pada hari kosong dan sehingga hari kelima lah. Dan pada ketika ini kalau in term of ovarian cycle dia tengah early follicular phase. Dan tahulah kalau dalam ovarian cycle pada ketika ini a new follicles akan grow but it's too small. Bila too small that's why dia akan release low level of estrogen. Dan apa yang berlaku adalah disebabkan adanya low level of estrogen, estrogen ini function dia adalah untuk maintain, untuk memastikan the endometrium wall itu maintain ataupun thicken lah. Tetapi bila low level of estrogen, dia tidak mampu untuk mempertahankan the endometrium wall. So basically apa yang berlaku adalah during menstrual flow phase, the level of estrogen and progesterone akan decreases disebabkan apa? Previous corpus luteum tu degenerate. And pada masa yang sama pula new follicle tu walaupun dia grow tetapi dia masih kecil and low level of estrogen. So basically during this time adanya low level of estrogen, you boleh nampak ni, low level of estrogen that it leads to what? Constriction of arteries in endometrium, thus lowering the blood supply to the oxygen. That's why perempuan boleh rasa sungguh good sebab inilah adanya constriction of arteries in the endometrium causing the blood supply ke dalam uterus itu sangat-sangat low. Bila dia sangat-sangat low, sel akan mati. Bila sel dekat endometrium itu akan mati, that's why lah dia akan rupture. Bila dia rupture, dia akan tercabut daripada uterus and then dia akan keluar sebagai darah haid. Okay, that's why adanya blood and endometrial tissue is shed and discharged through menstruation. Inilah explanation kenapa awak senggugut, kenapa awak boleh period disebabkan low level estrogen menyebabkan the blood vessel dekat endometrium wall itu constrict. Bila dia mengecut, the cells of endometrium tadi akan mati. Dia tidak dapat oksigen. So dia akan mati. Bila mati dia menyebabkan bila dia mati dia matilah. Ini dia akan tercabut. Bila dia tercabut, dia akan menyebabkan blood vessel itu sendiri akan rupture. Keluarlah darah. Bila keluar darah, sudah akan keluar sekali dengan the tissue of endometrium. So dia akan keluar sebagai darah haid. So dia akan blood and endometrial tissue is shed and discharged through menstruation. And this process akan berlaku sampai hari kelima sahaja. Okey, ketika in term of follicular phase dia berlaku dekat early follicular phase saja. Okay, disebabkan pada ketika ini the size of follicle itu masih kecil that dia release estrogen tu masih dekat at low level, so dia tak boleh maintain the endometrium wall in uterus, so perempuan akan undergo the menstrual flow phase. Ia berlaku pada hari kosong ke-5. Tetapi, okey, ini adalah gambar rajah yang saya nak tunjuk. Disebabkan adanya sharp decline of progesterone and estrogen dan in term of ovarian cycle memang akan start lah. Tetapi in term of menstrual flow phase, dia akan juga trigger a menstrual flow phase. Kenapa? Because low level of estrogen and progesterone menyebabkan blood vessel is endometrium constricted, endometrium tissue akan lack of oxygen, so dia akan die. So dia akan shed the superficial layer lah of the endometrium wall yang kita panggil functionalist layer. This one you don't have to know. Cuma saya just nak tunjuk lah. Tetapi this process dia adalah progresif. Dia memang akan berterusan. That's why dia akan perempuan akan period dalam tempoh 5 ke 6 hari kerana dia berterusan sampailah level of estrogen meningkat. Selagi level of estrogen tidak meningkat, perempuan akan terus period. Okey, dan kalau tengok ini adalah gambar rajah yang this one adalah gambar rajah yang di-obtain fresh daripada specimen. This one adalah detached epithelium. Ini adalah ketulan sel epithelium ataupun ketulan epithelial tissue yang dia float di dalam uterus. Tetapi sekiranya adanya blood, dia akan keluar sekali dengan darah-darah lah. Sudah akan menjadi darah haid. Sebab itu perempuan tahulah, okay, diorang punya darah haid bukan hanya sekadar darah. Tidak, dia ada ketul-ketulan. Ketul-ketulan itulah dia endometrium wall, endometrium tissue yang tercabut and mati, yang tercabut daripada uterus lah. Okay. Okay, itu adalah menstrual flow phase pada hari kosong ke-5. And as I said, perempuan akan terus, dia akan terus period, akan terus mengalami haid sekiranya estrogen level dia low. Tetapi, pada hari ke-6, masa ketika ini, perempuan punya estrogen akan start to rise. Okay, kenapa? In term of ovarian cycle, dia dah masuk mid and late follicular phase. Pada mid and follicular phase, kalau awak ingat balik, follicle tadi dia dah starts to grow in size. Size of the follicle daripada primary, dia become secondary, dia become tertiary, and then you boleh nampak the size of follicle semakin besar.
Bila the size of follicle semakin besar, what can we say? More cells akan release estrogen. That's why estrogen punya level akan starts to rise. Bila estrogen punya level starts to rise, dia akan trigger the repair of the endometrium. Perempuan akan stop period, maka stoplah menstrual flow phase dan dia akan masuk fasa yang seterusnya iaitu proliferative phase. Pada ketika ini, perempuan yang kafara Muslim dia akan boleh mandi wajib dah lah. Perempuan akan mandi wajib pada hari bila dia stop je period, dia boleh mandi wajib. Dan in term of that, in term of hormone, in term of endocrine, the level of estrogen in the female starts to rise. Kenapa? Due to the increasing size of the growing follicles. And during the proliferative phase, increasing amount of estrogen secreted by growing follicles in ovary causes the endometrium to repair and thicken. Dia akan stop shedding tetapi dia akan start to mitosis lah, akan start to repair and menebal sampailah hari ke-14 until ovulation. Okay, daripada perempuan start let's say 5 daripada hari ke-6 sampai ke-14, perempuan itu akan mengalami proliferative phase in menstrual cycle. Women akan stop menstruate bila estrogen level akan dah start meningkat. Okay. Dan awak boleh nampak during the proliferative phase, awak boleh nampak the level of estrogen akan starts to rise. Dan you boleh nampak kalau awak ingat, actually you have to know, bila both estrogen level akan starts to rise, dia akan promote LH surge. LH akan meningkat. Bila LH akan meningkat, akan berlakunya ovulation. That's why estrogen level akan meningkat, LH juga akan meningkat, akan trigger ovulation dekat sini. Dan kita akan discuss. Cuma as you can see during the proliferative phase of menstrual cycle, you boleh nampak what happen is that the level of estrogen and progesterone. Sorry. Okay, awak boleh nampak ketika proliferative phase of menstrual cycle pada hari ke-5 sampai ke hari 14, you boleh nampak the level of estrogen semakin meningkat. Sorry alamak, dia punya gambar lari lah, sekejap saya betulkan. Okay, as you can see during the proliferative phase of menstrual cycle 5 ke 14 hari, you boleh nampak adanya the rising of the progesterone level and dia juga sejajar dengan the rising of LH lah. LH meningkat pada ketika ini. Dan bila the rising of progesterone tadi dia meningkat, so dia akan stop the female from menstruating dan female tadi dia akan terus masuk the proliferative phase. So bila kalau awak ingat balik, the rising of progesterone tadi and estrogen, dia akan promote a positive feedback kepada anterior pituitary gland menyebabkan anterior pituitary gland akan increase dia punya LH. Okay, in term of LH itulah, tetapi in term of the one what happens inside the uterus, you boleh nampak estrogen tadi is considered to be important in the regeneration of the growth of endometrium. Sebab apa? Dia akan promote the promote the repair of the tissue. Okay, dia akan promote the repair of the endometrium tissue. Sebab apa? Kita nak memastikan tisu itu cukup tebal untuk menerima embryo. Sebab embryo nanti kita akan discuss dalam fertilization, dia akan melekat dekat the endometrial tissue. So kalau nipis, macam mana embryo nak melekat? Ibu akan keguguran. So that's why endometrium ini lepas saja perempuan tu period, dia kena tebal. The dinding of the dinding rahim itu kena tebal untuk embryo hasil daripada fertilization melekat. Kalau tidak, memang tidak akan berlakunya pregnancy, perempuan akan gugur lah, dia tidak dapat mengandung pun. Okay? This thickened endometrium is important to prepare the tissue for implantation sekiranya fertilization berlaku lah. Okay, sekiranya tidak ada lah. Tetapi as you can see, awak boleh nampak kalau kita relate balik dengan the ovarian cycle, rising in progesterone tadi dia akan menyebabkan adanya LH surge. Bila ada LH surge dia akan melakukan 3 benda. So dia akan promote Graafian formation, dia akan promote secondary oocyte formation, dan the last one dia akan promote this what we call ovulation. You boleh nampak the rising in estrogen and progesterone, dia akan promote di semalah ovulation itu berlaku pada hari ke-14. Bila ovulation berlaku pada hari ke-14, dia akan release the secondary oocyte di dalam fallopian tube. Dan apa kepentingannya kepada menstrual cycle? Dia akan promote dalam ovary itu bila secondary oocyte is released inside the fallopian tube, meninggalkan ruptured Graafian follicle di dalam ovary. Now, Graafian follicle akan converted kepada corpus luteum. Kalau in ovarian cycle, this akan masuk ke luteal phase.
Tetapi apa kepentingan, apa kaitannya dengan uterine cycle ataupun menstrual cycle? Masuk saja bila ada je corpus luteum form, dia akan start to produce progesterone more. Progesterone very important sebab dia akan promote the maintenance of this endometrial wall, and start saja ovulation, we don't call it proliferative phase, kita panggil secretory phase yang berlaku pada hari ke-15 sampailah hari ke-28. Okay, and saya dah explain lah tadi lah, in ovarian cycle apa berlaku, adanya corpus luteum formation. Corpus luteum dia akan secrete progesterone more, and progesterone effect dia daripada ovari, dia akan release dari progesterone daripada ovari pergi ke uterus, dia akan maintain the thickened endometrium wall. Kenapa dia kena maintain? Sebab bila dah ovulation, adanya secondary oocyte, kalau ada sperm datang, sperm akan fertilize, dia akan terus melekat dekat dalam endometrium wall. So kena maintain lah. Kalau endometrium wall ini tidak maintain, apa berlaku? This embryo dia akan keluar sebagai darah haid, so tidak akan adanya pregnancy, adanya keguguran. Okay, that's why kita kena maintain the endometrium wall dengan hormon apa? Hormon progesterone yang dirilis daripada corpus luteum in ovary. After ovulation, progesterone and estrogen secreted by corpus luteum stimulate the continued development and maintenance of endometrium wall. Dan apa berlaku dekat, what is the physiology of the endometrium wall? And arteries akan enlarge, endometrium wall akan endometrium gland akan grow, thus akan adanya increased blood flow. Bila ada increased blood flow, so akan cell of the endometrium akan hidup lah. So that's why dia dapat maintain. Dan sekiranya ada fertilization, zygote is ready for implantation if fertilization occurs. Kalau tidak ada occurs, corpus luteum akan terus release the progesterone. Cuma at one point sekiranya corpus luteum tidak ada pregnancy, corpus luteum akan degenerate. You boleh nampak adanya drop in the progesterone estrogen. Sekiranya ada drop in progesterone and estrogen, at one point this endometrium wall tidak mampu untuk maintain, dan bila dia tidak mampu nak maintain, dia akan the blood vessel akan start to constrict, endometrial tissue akan start to die and shed, maka dia akan masuklah balik the second cycle of menstrual cycle. Dia akan start balik, perempuan akan period pada bulan harapan lah. Okay, disebabkan the progesterone and estrogen level akan drop kerana tiada pregnancy. So perempuan akan start balik, cycle dia start daripada sini lah. Dia akan, this one dah ni, lepas tu dia akan rupture. Okay, dia akan start balik yang this one. Okay, this one adalah satu cycle. Tapi kalau you gabung graf ni, dia akan jadi dua cycle. Okay. So if we look at the secretory phase of menstrual cycle, you boleh nampak akan adanya rise in progesterone. Kenapa? Due to the formation of corpus luteum. Dan progesterone tadi, dia akan, rising of progesterone due to the formation of corpus luteum promotes maintenance of endometrium wall cells. So dia akan adanya maintenance lah. Bila dia maintain endometrium wall, artery akan enlarge, sudah akan lots of oxygen can be dia akan pass kepada this endometrial tissue, so that sekiranya adanya pregnancy, adanya implantation, so dia akan ready lah untuk menerima embryo tadi untuk melekat dekat dia. Kalau dia nipis, embryo tak boleh melekat, perempuan akan keguguran. So kita tak ada ibu itu gugur, tak nak. So kita kena pastikan dalam rahim ibu itu cukup tebal untuk menerima embryo untuk implant lah. Yang ni kita akan discuss more dalam fertilization later. So ada dua senario sekiranya in the secretory phase of menstrual cycle, sekiranya tidak ada successful fertilization ataupun tidak ada fertilization langsung, what happens is that estrogen and progesterone level akan drop. Sebab apa? Corpus luteum akan degenerate in ovary. Then drops in estrogen akan causes the constriction of artery in endometrium, menyebabkan endometrium wall akan rupture and shed, so that akan adanya new menstrual cycle. But sekiranya ada fertilization, adanya sperm, adanya fertilization, akan adanya formation of the corpus luteum akan maintain. Bila corpus luteum akan maintain, HCG tadi dia akan release daripada placenta, dia akan maintain corpus luteum. After that, corpus luteum akan maintain means that estrogen and progesterone juga akan maintain. Bila progesterone and estrogen maintain, means that endometrium wall juga boleh maintain. Okay, bila endometrium wall is maintained, eventually tidak akan ada menstruation lah. Okay, there is no menstruation and the woman is
pregnant. Okay, sekiranya tidak ada menstruation maksudnya perempuan tu pregnant. That's why perempuan kalau perempuan kalau dia takut dia tiba-tiba tak period, dia rasa dia pregnant, sebab itu adalah tanda-tanda pregnant, yang mana you memang bila you pregnant you tidak akan menstruation. Kalau you menstruate, you bawa keluar sekali embryo, you keguguran. So kalau you pregnant maksudnya you tidak akan adanya menstruation lah. Alright?